Jotono no lamsophio ani video o. Hinkhe tabuk khe ri subui tongo, rignai, ani rignai kwtal iko bai subui tongo. Hinkhe chini nogo tini bai bai bachwi phaio. Hinkhe bo ani rignai rokno iko subui kwrwngna bagwi subui tongo. Ani je ri kwtal tongmani subui tongo iko bo tabuk. Ang khe subnani aswk kaham khe rwngya kho hwnwi ang ri kwtal rokno hinkhe subya. Hinkhe iko oborok jotono kwtal, iko subui paikha oborok hinkhe, ani rignai. Iko obo hinkhe sutini se o rignai rok kanthogo. Hinkhe iko kina kina subui ma rwkha, oro khe kunugwi thangano hinwi. Hinkhe iko obo khe rignai kwtal, iko duita no paimani, o swkango paimani, hinkhe obo bo subbaikha bo, rignai kwtal bo, hinkhe iko nogo kanjaknai rignai bo subbaikha. Hinkhe iko tabuk khe mai chalaisinai, muya ondro tongo, hinkhe oko mangso bo tongo, hinkhe tabuk khe mai chalaisinai iko mangso khe. Tini chini nogo phaimani mangso baino mai chalai hoksinai bai songno, bachwi songno. Hinkhe chwng tabuk khe mai chalai tongkha iko. Bai khe mai chabai park o thangna hinwi oko uansugwi tongo, chini nok bai hinkhe ADC gana hinkhe ADC park o thangna hinwi uansuk tongmani hinkhe bachwi khe thangna muchungjaya ta. Oko ma thangwi hinkhe next time phaikha hinkhe twlangnai borokno. Hinkhe tabuk khe iko ani khumrok bo tanwi twlangnai iko, hinkhe ang tanya khe khibiya khe tonmani borokno phaina hinwi sao, hinkhe ani gurap rok torwi tongbaikha, hinkhe tankha hinkhe se bo toisa kaham khe achaiwi, mane bwrai rok achaiwi bubar kaham khai wngo. Hinkhe ang borokno na phaithung hinwi ang tanya khe tonmani, hinkhe iko tabuk baino tanwi tongkha iko bubar gwnang obo khe bwkhwrwi rok tongo, hinkhe ang jotono tanwi khibibaikha teisa kaham khe achaithung hinwi iko. Hinkhe o khum bo iko top chikon o kaimani nosto wng tongkha hinwi ang teisa top kotor o kaidi hinwi baino sai rwkha, hinkhe bo kai kwrwngkha iko top kotor o kisa. Iko naithok khe bai tongkha, obo tobo kaijak. Hinkhe iko tabuk khe bai song nogo thangsinai, hinkhe iko khumrok twlangna bagwi bag o dai tongkha. Hinkhe iko gate okhor laikha, iko gate okhor kheno chini oro no gari kai thangmano, yang Jompui ni gari phainai. Hinkhe tabuk bai song bachwi song gari nasinglai tongo nogo thangna bagwi. Hinkhe iko tom tom phaikha, hinkhe borok kaui thangsinai orono. Tabuk khe chini se iko ani logino dugan ni phaima nugwi thangkha sinijagwi. Nugwi mankha na, chini nogo sokphai bai bai bachwi. Hinkhe mwnai phaio, hinkhe borok nogo thangbaikha, hinkhe ang tabuk borok bai iko gurap rok tani karbaimani abono ang tabuk khibinai. Hinkhe tini ni bagwi video aswk jora no, next video tei se malai phiyano.